Okey. Jadi saya dah sampai ke lokasi pada malam ni. Kuat bunyi burung tu, sama macam sewaktu saya datang siang hari ditemani oleh isteri saya. Bising juga burung tu. Okey. Jadi ini adalah situasi malam saya untuk melihat keindahan di waktu malam hari. Saya meredah tadi perkampungan orang asli untuk sampai ke lokasi rumah ni.